Buranın neresi olduğunu bilen var mı? Hangi şehir, hangi ülke, burası neresi? Bu gördüğümüz salon. Evet söyle. İsveç olabilir. İsveç'te hangi şehir olabilir? Stockholm olabilir, İsveç olabilir ve hangi törenin yapıldığı salon olabilir? Taç giyme töreni, krala taç giydirme töreni. Bu Aziz Sancar'ın Nobel ödülü aldığı tören salonu. Bu salona yanlış söylemeyeyim Erinç, zannediyorum geçen yaz ziyaret ettiniz. Türkiye'den bir ekiple. Oradan döndüğünde sevgili hayal ortağımız Erinç'le de tanışacaksınız öğleden sonra. Bana çok çarpıcı bir şey anlattı. Dedi ki, oradaki bir yetkili, bu Stockholm'daki, son yıllarda farkında mısınız? Nobel Bilim Ödülünü sadece bir kişiye değil, bir gruba veriyoruz diye paylaşmış. Ve onların birlikte başarmasını çok önemsiyoruz. Tek başına değil, bir projede birlikte çalışan bilim insanlarını ve bunu alkışlıyoruz, bunu cesaretlendirmeye çalışıyoruz. Can ve Fulden sunumlarında 7 kelimeden bahsetti. YGA'nın vizyonuyla ilgili 7 kelime. Birinci kelimeyi hatırlayan var mı? Evet, akıl, vicdan, birlikte insanlığa faydalı bir ilke imza atmak. İlk kelime birlikteydi. İlginç değil mi? YGA vizyonundaki ilk kelime, yani birlikte, bilimde Nobel ödüllerinin verilmesiyle çok örtüşüyor. Diyor ki, bize birlikte başaran bilim insanları lazım. O kadar büyük, Serdar'ın deyişiyle kötücül, büyük problemler var ki, bunlar tek başına Atilla Bey'in, Burak'ın çözebileceği dertler değil. Bunlar ancak birlikte başarabileceğimiz, birlikte başarmamız gereken çok büyük kötücül problemler var. Ve bu birlikte başarma işi kolay bir iş değil. Bilim insanlarının birlikte başarması lazım. CEO'ların birlikte başarması lazım. Ne güzel bir başarı hikayesi. Rektörlerin birlikte başarması lazım. Aynı okuldaki öğretmenlerin birlikte başarması lazım. Bu birlikte başarmayı öğrenmemiz lazım ve kolay bir şey değil. O yüzden şirketlerde departmanlar arası işbirliği en düşük not olarak çıkıyor. Aynı şirketteki genel müdür yardımcıları da, hatta aynı aile içinde kardeşler birlikte başaramıyor. O yüzden bu ilk kelime bugün salondan çıkıp otobüslere binip evlerinize giderken üzerinde düşünmenizi isteyeceğim ilk kavram bu. Gene Can ve Fulden'in sunumunda, ki sizlerde de o kelime çıkmış, kök neden ve köklü çözüm diye bir bölüm vardı. Bunun üzerinde de düşünmenizi isterim. Bütün cevapları bu zirvede bulacaksınız değil ama ne güzel bir zirve olur ki bu zirve daha fazla soruyla eve döndüğünüz bir zirve olsa ve o sorulardan da bir tanesi, birlikte başarmamanın önündeki kök neden nedir ve buna köklü çözüm nasıl bulabiliriz? Birazdan bazı rakamlarla bunun üzerinde biraz daha düşüneceğiz. YGA'nın ilk kelimesi olan birlikte başarmak bununla ilgili. Şimdi dönelim tekrar Nobel'e. Dünyada yaşayan Nobel ödüllü en çok bilim insanı hangi üniversiteden? Hep aşağı soruyorum ama yukarıda da görüyorum şimdi. Evet, oralardan da birisi böyle ayağa kalkıp yüksek sesle, heyecanla sesini duyurursa çok sevinirim. Hangi üniversitede mezundur? Dünyada en çok yaşayan bilim insanı. Nobel almış yaşayan bilim insanı. Age abi doğru cevap verdi. Evet, ben bilmiyordum açıkçası. Ben böyle Harvard filandır gibi geliyordu ama yaşayan diye şey yapıyorlar. Evet, şimdi burada ilginç bir şey oldu. Geçen sene Ivy League'e, sevgili Hakan Bey çok güzel söyledi. Dert edeceğimiz konu, Türk gençleri yurt dışına gitmek istiyor değil. Dert edeceğimiz konu, Türk gençlerinin akılla kalbi buluşacak mı? Ve dünyanın neresinde olursa olsun kalpleri Türkiye için, deprem bölgesi için, dezavantajlı kardeşlerimiz için atacak mı konusu. Geçen sene Ivy League'e 20 kişi kabul aldı Türkiye'den, 12 tanesi YGA'lı. Bana da ilginç geldi. Hatta daha da ilginç bir şey oldu.
Geçen sene Stanford'da, yani yaşayan en çok Nobel ödüllü bilim insanının mezun olduğu okula geçen sene 1750 kişi kabul aldı. Bunun %11'i international students, yabancı öğrenci. 192 kişi. Bu 192 kişi 70 ülkeden, Türkiye'den de 5 kişi kabul aldı. O 5 kişiden de 4'ü YGA'lıydı. Ve acaba niye Stanford seçtiği 5 kişinin 4'ü YGA'lı sorusunun cevabını Eylül ayında rektörü dinlerken anladım. Rektör dedi ki, o 1750 kişiye, bugün burada olmanızın sebebi aslında Batu'nun girişiyle de çok örtüşüyor. Aklın yolu bir, gönlün yolu bir. What matters most to you sorusuna verdiğiniz cevap sebebiyle buradasınız dedi. Kendi kişisel küçük çıkarlarınızla ilgili bir konuyla değil, başkalarının bir derdiyle dertleniyor olduğunuz için buradasınız dedi. 2, daha da belki önemlisi, evet, dünyanın 4 tarafından özenle seçtiğimiz arkadaşlarsınız. Ama dedi, inanıyoruz ki, we believe you will be generous to share your gift. İnanıyoruz ki, yetkinliklerinizi, hediyelerinizi, sizin kadar avantajlı olmayan çocuklarla, gençlerle paylaşma konusunda cömert olacağınıza inandığımız için sizi seçtik dedi. Ne kadar ilginç. What matters most? Dedim ya, bugün bu zirveden giderken yanınıza bazı sorular alın istiyorum. Soru 1. Birlikte başaramamamızın kök nedeni nedir? Bunun köklü çözümleri neler olabilir? Soru 2. What matters most to me? Benim en dertli olduğum konu ne? Benim en dertli olduğum konu ne? What matters most to me? Bunun üzerinde düşünüyor olmak. Ve aslında çok ilginç. Stanford'ın niye aldığı 5 öğrencinin 4'ünün YGA'lı olduğu sorusunun cevabı da aslında onlarla değer birliği yaptığımızı fark ettik. Değer birliği, birliğin değeri. Tahmin ediyorum Stanford'da bizim ilham aldığımız yerden ilham almış. Hakan Bey çıkarken Sinan'a sorun dedi ya, aslında sorunun cevabı orası zannediyorum üstad. Sorunun cevabı ilham kaynağımız aynı. Hatırlıyor musunuz? Yunus Emre'nin lisede hala edebiyat, Türkçe derslerinde okutuluyor mu? Dertli Dolap şiiri. Suyum alçaktan çekerim, döner yükseğe dökerim. Görün ben neler çekerim, derdim vardır inilerim. Yunus Emre'nin Dertli Dolap şiirinden ilham almışlar. Bize dertli arkadaşlar lazım. Bize günü kurtaran, bir kere deprem bölgesine yardım eden değil, oradaki Meral öğretmenin sesini duyan ve Stand By Me parçası söylendiğinde ağlayan insanlar lazım. Stand by me, beni yalnız bırakma, benim yanımda kal. Bize böyle dertli arkadaşlar lazım. Günü kurtaran, bir kere oraya giden, bir kere bağış yapan değil. O dertle, yürekten dertlenen. Ama burada da kritik bir şey var. Dertli insanlar var çevremde. Zaman zaman bunlar, o yüzden Yunus Emre'nin dörtlüğü çok kıymetli. Bu dertle birlikte akıp gidiyorlar. Suyum alçaktan çekerim, döner yükseğe dökerim. Görün ben neler çekerim dörtlüğünde çok önemli bir know-how, bir ilim var. O dertle, dertlenmek çok önemli. Ama merhametli olmak, vicdanlı olmak, dertlenmek çok kıymetli. Ama o dertle beraber de akıp gitmiyor olmak çok kıymetli. Tam bunları düşündüğüm zamanda sağ olsun sevgili Ahmet bu X-Y eksenini bulmuş. Bayıldım, sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bir kayıtsız, gamsız insanlar var. Başkasının derdiyle dertlenmeyen, akşam nerede en güzel yemeği yeme derdinde olan, kendi küçük dertleriyle dertlenen, gamsız, kayıtsız bir grup var. Sol üstte bir grup var. Şimdi biliyoruz ki siz
yukarıda olduğunuz için buradasınız ama orada da bir tuzağa düşmüyor olmak lazım. Bazen onların derdiyle akıp gitmemeyi başarabiliyor olmak lazım. Eğer Atatürk 15-21 Temmuz dediniz değil mi Hakan Bey? 15-21 Temmuz'da o yüksek empatisiyle, o dertle beraber akıp gitseydi, o köklü çözümler için o kongreleri yapamazdı. Onu yapabiliyor olmak çok kıymetli. O yüzden 3. gruptaki arkadaşların o yüksek empatinin, o dertle beraber akıp gitmenin bir dışına çıkıp ona kök nedenleri ne, teknoloji kaldırıcını kullanarak ben buna nasıl köklü çözüm bulabilirim ve kolay bir şey değil. Yani şimdi birlikte izlerken gene gözlerimiz doldu, gene doluyor. Yani o duyguyla beraber, o dertle beraber akıp gitmemek çok kolay bir şey değil. Ama onu becerebiliyor olmak lazım. İşte onlar o 4. grupta o zor, kötücül problemlere insani çözümleri bulanlar. Bugün Türkiye'nin dört bir tarafından, hatta artık Türkiye'nin dört bir tarafından değil, dünyanın dört bir tarafından diyebiliriz. İnsanların bu zirvede, burada buluşuyor olması. Ben birkaç saat uykuyla ayaktayım ve hem çok hastayım. Dün gece 10 kere kalktım. Ama sabah Mehmet geldi, gözleri dolmuş. Urfalı, çok uluslu firmalarda üst düzey yöneticilik yaptı. Gözü dolmuş, sarıldı. Sinan dedi ya, o gençleri gördüğümde o kadar heyecanlandım ki dedi. Benim de bugün şu an burada oluyor olmamın sebebi aslında sizin varlığınız. Yani şu an hasta yatakta yatıyor olmam lazım ama yani geleceğimizin güvencesi o sağ üstteki grup. Dertli ama o dertle beraber akıp gitmeyen. O derdin kök nedenini bulup ona köklü çözüm bulabilecek grup. Şimdi bazen bir şeyi anlamakta zorlanıyorum ya. Hani deprem niye felakete dönüştü? Deprem bölgesindeyiz ve aynı Hakan'ın özel sebebi gibi benim de teyzemi, dayımı ve dedemi depremde kaybetmiş olmam benim bu konuya çok daha hassas olmamı sebebi. Ama biliyorum ki deprem bölgesinde daha pek çok insan dayısını, teyzesini, dedesini, yakınını kaybedebilir. Kök nedenini bulup buna köklü çözüm buluyor olmamız lazım. Deprem gene olacak. Ama bu depremlerin felakete dönüşmesine engel oluyor olmak lazım. Ve bunun bugün dönüp baktığınızda bütün bilim insanları 2 tane kök nedeni var diyor. Bir tanesi bilimsel bakış açısı yok. İkisi vicdansızlık. Ve bazen insan zorlanıyor anlamakta. Ya diyor, hadi bilimsel bakış açısı yoktu, ona o bakış açısını kazandıralım da bu vicdansızlık nasıl olur diyor. Yani bir insan küçük, basit çıkarları için böyle bir şeyi nasıl yapabilir diyor. Onunla ilgili 20. yüzyılın önemli bilim insanlarından bir tanesi. Erich Fromm'ın çok kısa 1 dakikalık bir videosunu sizinle paylaşmak istiyorum. Bir dikkatli izlemenizi isteyeceğim. Pardon, geri geliyorum galiba. Basabilir miyim? Man is a freak of nature because at the same time he is an animal and at the same time is the only case of life having awareness of himself. This in itself, this situation of having awareness of himself and yet being in the body of an animal would create a tremendous sense of separateness and fright. Therefore, man has to look for some union, and he can do it in 2 ways. He can either regress or he can progress. By regress, I mean he can try to be an animal again to do away with awareness and reason, or he can try to develop his human powers to such an extent that he finds new unity. He wants to transcend. Now, one way is to create, and here we have the productive person. But if I cannot create, I transcend my creature status also if I destroy. To destroy life is as much of a transcendence of life as to create it. Evet, bu filmde Can'ın, Fulden'in paylaştıkları, sevgili değerli hayal ortağımız Hakan'ın paylaştıkları ve Erich Fromm'un söylediğinde birleştirdiğiniz, dikkatinizi çeken, ilginizi çeken bir yer, bir bölüm var mı? Evet, lütfen. Ha, tabii. Hatta bir tane mikrofon da oraya verelim.
Sen de o arada yüksek sesle söyle. Şey çok ilginç değil mi? Yani bu tarafta da kendini aşmaya çalışıyor. Anladın mı? Ya bu vicdansızlıklar nasıl olur hikayesinde? Burada da kendini aşmaya çalışıyor. Bu kadarı da olmaz. Nasıl olur dediğin yerde. Mesela bunu anladığımda ah dedim ya, bizim de o zaman kendi küçük çıkarlarını aşıp o vicdanına dönmüş arkadaşların sayısını artırıyor ve o rol modelleri örnek gösteriyor olmamız lazım. Aslında pek çok şeyin, bir de orada bir şeyden bahsediyor. Bir ayrıklık duygusu. Farkında mısın? Evet. Yani insan olarak varoluşu ve hayvan olarak varoluşu olarak ikiye ayırıyor. O ayrıklık duygusu, Warren Buffett'a sorduklarında bir liderde aranan en önemli özellik, bir diyor, integrity diyor. Sonra duruyor ve diyor ki 2'ye ve 3'e gerek yok diyor eğer biri yoksa. Integrity aslında o değerlerinin, söylediklerinin ve yaptıklarının birlikteliği. Tamam. Yani o vicdanının sesiyle yaptıkların arasındaki birliktelik. O birliktelik olduğunda çok daha huzurlu, çok daha mutlu bir hayat yaşamaya başlıyorsun. O birliktelik. Eric Fromm da burada o ayrıklık duygusundan bahsetmiş. Hatırlıyorsan kök nedenden konuşalım, düşünelim demiştik. Neyin kök nedeni? Birlikte başaramamanın kök nedeni. Şimdi birlikte başaramamanın, bir grup halinde birlikte başaramadan önce bireyine dönmek istiyorum kök nedende. Kişi kendi içinde bir birlikte başarma yaşıyorsa, o kişiler bir araya geldiğinde birlikte başarabiliyor. Kendi içinde bir birlikte başarı yaşayamayanın, yani vicdanıyla, söyledikleriyle yaptıkları arasında bir birliktelik yoksa, rahmetli Çiğdem Kağıtçıbaşı'nın, sevgili aile ortağımızın dediği gibi, kişide başlıyor, ardından gruba, ardından organizasyona gidiyor. O yüzden kişinin kendi içinde o birlikteliği yakalaması çok önemli. Bugün Hakan Aran'la Mehmet Abbasoğlu'nun bence birlikte başarıda yakaladığı en kritik yer orası. Mehmet Abbasoğlu da vicdanının sesini dinleyen, Hakan Aran da vicdanının sesini dinleyen, ama sadece vicdanının sesini dinlemekle kalmamış. I honor my words with my actions, sözlerimi davranışlarımla onurlandırırım deyip, o birlikteliği kendi içinde yaşayan insanların birlikteliğinin doğal sonucu birlikte başarı. O yüzden ilk kelimeye dönüp baktığımızda niye birlikte başaramıyoruzun ardındaki kritik yer orası. Sabah rahmetli Doğan abiyi andık. Şurada oturuyordunuz Hakan, doğru hatırlıyorum değil mi? Rahmetli Doğan Cüceloğlu, Hakan Aran. Doğan abiden çok değerli bir öğreti de bu birlikte başarmanın kök nedeniyle ilgili. Stephen Covey 20. yüzyılın çok önemli yönetim gurularından bir tanesi. Az önce andığımız sosyal psikolog, çok değerli bilim insanı Çiğdem Kağıtçıbaşı. Bu da Profesör Keegan. Harvard'daki sevgili eşimin benimle tanıştırdığı 21. yüzyılın Freud'u denen önemli psikolog. Şimdi bu 4 isim farklı kelimelerle aslında bizim ilk üzerinde düşünmenizi istediğim soruyla ilgili kuramlar geliştirmişler. İlginç bir şekilde ortak yönleri 3 kuram geliştirmişler. Farklı kelimeler ve Eric Fromm'un az önce söylediğiyle de çok güzel örtüşüyor. Rahmetli Doğan abi buna sen bilinci, ben bilinci ve biz bilinci diyordu. Sen bilinci, ben bilinci ve biz bilinci. Sen bilincindeki ya da ben bilincindeki insanların bir araya gelip birlikte başarması mümkün değil diyordu. Yunus Emre'nin var ya, ben gelmedim sen ben için, benim işim sevi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim. Ben gelmedim sen ben için, benim işim sevi için, o biz bilincine geçmenin dörtlüğünü söylemiş Yunus Emre. Buna Stephen Covey dependent, independent, interdependent diye söylüyor. Az önce dedim ya, bazen şirketlerde genel müdür yardımcıları birlikte başaramıyor. Satış ve pazarlama, supply chain,
ve insan kaynakları birlikte başaramıyor. Kurumsal ve pazarlama birlikte başaramıyor. Niye başaramıyor? Başlarında 2 tane independent kişi olduğunda, yani interdependency'ye geçememiş, muhakkak sen ben kavgası oluyor ve birlikte başarı mümkün olmuyor. Oradaki reçete ne derseniz, aslında bireyin dönüp kendi özüyle, o vicdanın sesiyle bağ kurması ve birlikte başarmasını sağlıyor olması. Erik Fromm'un filminde de Çiğdem Kağıtçıbaşı'nın sözü vardı. Rahmetli hocamız, non-autonomous, özerklik yok, separated autonomous, ayrık özerklik, related autonomy'ye de ilişkili özerklik diyordu. Şimdi Harvard'da da bunu zihnin 3 aşaması diye söylüyor. 1 socialized mind, 2 self-altering mind, 3 self-transforming. Kelimeler farklı ama günün sonunda 3. gruptaki insanlar birlikte başaranlar. 3. zihin aşamasına geçen insanlar birlikte başaranlar. Ve o insanlar özüyle, vicdanıyla o bağı kurmuş, kendi içinde o bütünselliği yakalamış insanlar. O insanlar bir araya geldiğinde onların birlikteliğinin doğal sonucu birlikte başarı. Bana çok çarpıcı gelen bir rakam da bu Profesör Keegan'ın Harvard'da yaptığı testlerin sonucuydu. İzzet Bey, size soracağım. Harvard'a giren öğrencilere kalitatif, kantitatif testler sonunda undergrad yüzde kaçı birinci grupta, yüzde kaçı ikinci grupta, yüzde kaçı üçüncü gruptadır? Birinci grubu biraz daha anlatacağım. No discuss, you decide, I deliver diyen grup. Tartışma yok, siz karar verin, ben hayata geçireyim. İkinci grup, no discuss, I decide, you deliver diyen grup. Tartışma yok, sen karar ver, ben hayat. Üçüncü grup, we discuss, we decide, we deliver diyen grup. Hayalleri olan, perspektifi olan ama başkalarının hayallerine de ortak olabilen, birlikte tartışabilen grup. Beni çok şaşırttığı için soruyorum. Sizce Harvard'a giren öğrencilerin yüzde kaçı birinci gruptadır üstad? Sorduğuma göre bir trik var tabii. Evet, ama Harvard'da sizce ilk undergrad'da girenlerde yüzde kaçtır o son grup? Aslında yüksek gibi görünmekle beraber çok düşük olabilir. Çünkü çok kutsal bir nokta o. Yani evet. Biz olayı çok... Valla ben ikinci grup çok yüksek çıkar diye tahmin etmiştim Harvard'da. Hani böyle daha bireysel, daha işte ben karar verdim, ben yaptım falan filan gibi düşünmüştüm. Beni çok şaşırttı. Birinci grup %70, ikinci grup %20, üçüncü grup %10 çıktı. Şeyde çok haklısınız. Son grup çok az çıktı. Şimdi hocayla konuştuğumuzda ve daha sonra Amerika'daki Türk Amerikalı hayal ortaklarıyla sohbet ettiğimizde Daron Acemoğlu, Mehmet Toner, onların da görüşlerini aldığımızda Gökhan Otamışlıgil çok güzel bir noktaya geldi. Ya dedi, gençlerin çok azı kendi hayalini gerçekleştiriyor. Çoğu amcasının, dayısının, teyzesinin, dayısının hayalini gerçekleştiriyor dedi. Yani orada olmak istediği için değil. O yüzden ilk grup aslında hayali olmayan, perspektifi olmayan grup. Bu gruptan ben bu salonda öyle biri olduğunu düşünmüyorum. Sizler dertlenen, o derde bir çözüm bulmak için kök nedeni arayan, ona köklü çözüm bulmak isteyen ve o köklü çözümü de tek başına yapamayacağını bilen ve o yüzden de üçüncü gruba doğru bir yolculuğa çıkan. Can, hatırlarsanız dedi ki, Sinan abinin en takdir ettiğim yönü, Sinan abi dedi, oraya doğru bir yolculuğa çıkma konusundaki niyetini ben takdir ediyorum dedi. Zannetmeyin ki ben bu slayttaki o özgüvenli insanım her zaman. Ama yardım almaya çalışıyorum Kürşat'tan, sevgili Emre'den yardım almaya çalışıyorum. YGA'ya da sizler birinci grup güvensiz grup. İkinci grup kendine güvenli grup. Üçüncü grup özgüvenli grup. Öğleden sonra da dinleyeceğiniz pek çok insan YGA'ya ilk zirveye geldiğinde
kendine güvenliydi ama oradan özgüvenliğe doğru bir yolculuğa çıktı ve o yolculukta da yardım almayı başardı. İkinci gruptan üçüncü gruba doğru bir yolculuğa çıkabiliyor olmak çok kıymetli. Doğru argümanla gelindiğinde ikna olma. Eşimin de desteğiyle ben mesela burada çok geliştiğimi düşünüyorum. Geri bildirimleri bir fırsat olarak görebilme. Gene Yunus Emre'den bir dörtlükle kapanışı yapalım. İlim ilim etmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendin bilmedin, ya nice okumaktır. Bugün bunun fotoğrafını çekip, burada kendinize bakıp, kendini bilme noktasında ben burada neredeyim, kendi notunuza bakıp ve her gün o kendine güvenliden özgüvenliğe gitme konusunda ne yapıyorum diye kendini geliştirmek. Bir, kendini bilmek bu demek. Ben güvensiz miyim? Ben kendine güvenli miyim? Ben özgüvenli miyim? Ben socialized mind'da mıyım? Self-altering mind'da mıyım? Self-transforming mind'da mıyım? Ben başkalarının başarılarını kıskanıyor muyum? Yoksa başkalarının başarılarından ilham mı alıyorum noktasında kendini bilmek çok önemli. Ama Yunus Emre'nin o beytinin iki anlamı var. İkinci anlamı da kendin bilmek, yani kendi know-how'ının olması. Kendini bilmek, kendi öyle bir know-how geliştirecek ki YGA'lılar, kök nedeni bulup ona köklü çözüm bulabilecek bir know-how geliştirmek, o know-how'ı geliştirecek şekilde kendini geliştirebiliyor olmak çok kıymetli. Eğer diyorsak ki gönüllü çift kanatlıdır, akılla kalbin buluştuğu yerdir, bunun da hakkını veriyor olmamız lazım. Bir, kendinizi biliyor olmanız lazım. Ben neredeyim? Nasıl bakıyorum? İki, ben bu köklü problemlere köklü çözüm üretebilecek know-how'ı geliştiriyor muyum? Kendimi geliştiriyor muyum diye ona dönüp bakıyor olmak lazım. Bu salonda 15 yıl önce, 10 yıl önce, 5 yıl önce, 3 yıl önce oturan ve biraz sonra dinleyeceğiniz bu salonda tanışmış, birlikte bir girişim kuran, birlikte evlenen, birlikte hayaller üreten, birlikte projeler üreten insanlarla tanışacaksınız. Ümit ediyorum bu zirvede sizler de egosu küçük, kalbi büyük, zihni berrak, kanatları hızlı, hayal ortaklarına buluşur. Birlikte insanlığa faydalı ilklere imza atmaya devam edersiniz. Hoş geldiniz.